Matthew sut Kipana Thupha bung 24. Jesun houin kisuhmang ding asei masa. Chang 1. Chuin Jesu houin a kona apotdoh a achen, houin kisah dan ho chu avetsah dingin aseijuite ahenga ahungun ahi. Chang 2. Ahin aman adonbut in ajah uva, Nanghon hicheng hi namu lou u ham? Keiman tahbeh a kaseipeh nahiuve. Hikoma hi song suhchim louva khat chunga khat kisethom himhim umlou hel ding ahi, ati. Dah kipatna. Chang 3. Chuin Olive mol chunga atoupet in aseijuite guhthim in ahenga ahungun, Hicheng chu itile hiding ham? Chule nangma hung kit ding phat le vannoi leiset kichai ni ding melchihna ipi hiding ham? Neiseipeh un, atiuvin ahi. Chang 4. Chuin Jesun adonbut in ajah uva hitin aseiye, Koiman nangho nalhep lhah louna dingun kicheh theijun. Chang 5. Ijeh inem itile mi tamtah keima minin hung untin, Keima Christa kahi, tiuvin tin, mi tamtah alhep lhah dingu ahi. Chang 6. Chule nanghon gal kisat le kidou thuthang najah dingu ahi. Chingtheijun, lungdong hih un. Ijeh inem itile hicheng chu hung soh tei ding ahi. Ahivangin achaina hilou lai ding ahi. Chang 7. Ijeh inem itile vaikhat le vaikhat, gamkhat le gamkhat hung kidouvin tin, mun chom mun choma kilhan tin, ling kihot ding ahi. Chang 8. Hitiho jouse chu naosoh nat kipan ahi. Chang 9. Hiche phat teng chule genthei hesoh thoh dinga mihon nangho nahin pehdoh dingu ahi. Tha jong natha dingu ahi. Chule keima min jala nangho vai jouse hotna nahung um dingu ahi. Chang 10. Hiteng chule mi tamtah lunglha ding ahi. Chule khat le khat kipedoh tontin, chule khat le khat kihoto ding ahi. 11. Chule themgao lhem tamtah sohdoh a mi tamtah alhep lhah dingu ahi. 12. Chule chonset pun cheh cheh jeh a mi tamtah ngailutna dai ding ahi. 13. Ahinla akhon ni geiya thohlum geiya pangdet pa bou chu huhhinga um ding ahi. 14. Chule namtin jouse hetsahna dinga hiche gamsung thupha hi vannoi leiset pumpia kihil lhang ding ahi. Chutah le kichai ding bou ahi. Thohhahsa nasatah. 15. Chuti ahijeh chun mi sumang thet umtah thil thudol Daniel themgao sei chu munthenga adin namu tengule asim siman hehen. 16. Chutengle Judea gama um chengse thinglhang lama jam uhen. 17. In chunga uma jong a in a athil keu kilah dingin kumda hen. 18. Chule louva um jong apon kilah dingin kile kit dahen. 19. Ahin ohe, hiche lai chule agaiya le nao noi chepsah ho ada nading uve. 20. Chule najam nau chu phalbi ahiloule cholngah ni ahilouna dingin taovun. 21. Ijeh inem itile hiche teng chule hesoh genthei khoh chungnung um ding ahi. Chutobang hesoh gentheina chu leiset umtila pat tugeijin aumkha hih laiye, um jong umlou ding ahi. 22. Chule hiche nikho chu kisuchom lou hile mihem himhim ahinga soh umlou ding ahi. Ahinla lhenchomte jala anikho chu kisuchom ding ahi. 23. Chutengle khattouvin najah uva, Ven, Christa hikoma aume, ahiloule hikoma aume, ti jongle tahsan hih un. 24. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh untin, melchihna loupi tahtah le mu kidang, mu kidang ahin vetsah dingu ahi. Ahitheile lhenchomte tah jeng jong ahin lhep lhah dingu ahi. 25. Veuvin, keiman kahil masah dem nahitauve. 26. Hijeh chun mihon najah uva, Ven, gamthip a aume, atiuva ahile, chedoh hih un. Ahiloule, Ven, indan sungnunga aume, atiu jongle tahsan hih un. 17. Ijeh inem itile kolphe nisolama ahung phetdoh le nilhum lam geijin asalvah in, Mihem Chapa hung kit jong chutobang ding ahi. 18. Thilong umna a bou muthong kikhom ding ahi. Mihem Chapa hung kitna ding. 19. Ahivangin chutenga hesoh genthei jou tah chule nisa thim intin, lha jong vah talou ding, vanlaijola ahsi ho pul lhantin, chule van thahatna ho chengse kihotling soh ding ahi. 30. Chutah le vanlaijola Mihem Chapa melchihna hung kilang ding, chule chuteng tah le vannoi leiset phungtin in a-om achupchup dingu ahi. Chule vanlaijola Mihem Chapa thunei tah le loupi chungnung tah a mei chunga ahung amu dingu ahi. 31. Chule aman avantilte sumkon gin nasatah toh asoldoh ding, chule amahon vanmong khat a pat a vanmong khat geiya kolkimvel li a kona alhenchomte alonkhom dingu ahi. Theichang phunga kihil ding. 32. Theichang phung hin thulhem kihilun, aba adona ana ahung nou teng le nipi anaitai ti nanghon naheuve. 33. Chutobang chun nanghon jong hichengse chu aboncha namusoh tengule anaitai, kotbul hung geiya ahitai ti heuvin. 34. Keiman nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve, hichengse chu aboncha aguilhun masangsea hiche khangguiya mite hi manglou ding ahi. 35. Van le lei mang ahin, keima thu vang manglou ding ahi. Mihem koiman anikho le anidan ahepoi. 36. Ahivangin Pa changseh tailou, vana vantilte jong, Chapa jong koimachan anikho le anidan tah chu ahepoi. 37. Ahinla Noah nikho tobang chu Mihem Chapa hung kit ni jong hiding ahi. 38. Ijeh inem itile twi sanglet masang laijin Noah konga alut ni geijin mihon aneuvin, adonun, akichengun, akichensah un. 39. Chule twi sang ahung letna abonchauva alhohmang gamkah seh chun ima hephalouvin aumun ahi. Mihem Chapa hung ni jongle chutobang ding ahi. 40. Chutengle mi ni louva um, khat kila khat kidalha ding ahi. 41. Numei ni sumheiya chang goikhoma khat kila khat kidalha ding ahi. 42. Hijeh chun kiging jingin umun, ijeh inem itile na Pakaiyu itih nia ahung ding nanghon nahepouve. 43. Itih phatna gucha ahung ding inneipun ahet hile, kiging jing intin, a-in aphet vangsah lou ding ahi. Hichu nanghon heuvin. 44. Hijeh chun nangho phasademin umun, ijeh inem itile nagel lou pettah ule Mihem Chapa hung ding ahi. Akitah le akitah lou lhacha. 45. Ahile apakaiyin aphat phatcha achan dingu an hoppeh dinga a-in sunga jouse chunga apipua apansah soh tahsan umtah chingtah koi ham? Apakai ahung tenga chutia bol ahung toh soh chu anunnom ahi. 47. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, aman ama chu anei jouse chunga apipua apansah ding ahi. 48. Amavang suhgilou chun alungthimin, kapakai ahung geiye, tihen. 49. Asuhchanpi ho dengpan tahen, chule jukham ho toh nekhom donkhom tale. 50. Hiche sohpa chun aginchat lou nitah le ahet lou pettah apakaipa chu hunga, 51. Ama chu tumni asoh a, achan mi phalhem ho lah a akoi ding ahi. Hikoma chu kah le hagel um ding ahi. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.